У Беларусі вызначаны парадак правядзення перапісу насельніцтва ў 2019 годзе. Перапіс будзе праводзіцца з 4 па 30 кастрычніка шляхам апытання. На сённяшні дзень распрацавана спецыяльнае праграмнае забеспячэнне для планшетаў. Праходзіць адбор памяшканняў для перапісных участкаў, а таксама персанала. 33 пытання засталіся такія ж, як і пры мінулым перапісе, 17 новых. Усе 49 пытанняў ідэнтычныя як для гарадскога, так і для вясковага насельніцтва. При проведении переписи населения будут задаваться вопросы и городскому населению, имеется ли у них земельный участок. То есть у вас может быть дача, может быть, какой-то участок, где вы занимаетесь огородничеством, садоводством. То есть вы тоже осуществляете сельскохозяйственную деятельность. Поэтому вопрос этот будет задаваться всем. Тот, кто говорит, что у меня есть участок, ему будут задаваться вопросы, какие культуры там произрастают, какие плодово-ягодные насаждения есть. Перапіс насельніцтва можна будзе прайсці трымя спосабамі: самастойна, ў сетцы інтэрнэт, на стацыянарным участку або дачакацца перапісчыка дома. Абсолютно все могут переписаться через интернет. Придет смс-оповещение каждому на телефон со ссылкой, перейдя по которой можно пройти перепись населения. Переписать себя нужно и свою семью. То есть полностью закрывается адрес, по которому проживают люди. Папярэднія выніковыя дадзеныя перапісу будуць вядомыя ў лютым 2020 года. З'яна Мішчук, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».